بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чуьра хьадис хьаоьцур ду вай тахана. Китабул Джихад. Китабул Джихад чуьра. Яра хьадис Ибн Ӏумаригара ду. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, قسم في النفل للفرس سهمين وللرجل سهما, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дира аьлла. Ибн Ӏумаригара деана, Бухари, Муслим чу хьадис ду яра. Делан Элчано гӀазотехь дехкина долу ахча гӀанимат юй. Иза йоькъучу хенахьа, قسم аьлла, со иза йоькъучу хенахьа, говран тӀехь волчунна, говран тӀехь волчунна, оцу говранна ши дакъа делира цо, оцу ша саганна цхьа дакъа делира цо, бах цо. Иза говран тӀехь волчу саганна кхо доля кхаьчча, пишком волчу саганна цхьа доля бен ца кхаьчча. Масалан, вай 100 сом дехкина хилча, оцу пишком хилчо 1 сом оьцу, 100 дакъа вай деш хилча, масалан. Цхьа дакъа, 1 сом оьцу, говран тӀехь хилчо 3 сом оьцу. ХӀунда аьлча, ша шена 1 сом догӀу цунна, говрана 2 сом догӀу цунна. Иштта, говран тӀехь хилла волу саганна гӀазотехь дехкина долу гӀанимат юй, гӀанимат. Именно и вай муджахидчийн юкъахь йоькъуш йолу гӀанимат ю-кх иза, 20% дӀало вай, 80% тӀаьхьа юьсу вай, элира-кх вай пхи дакъий, пхиъ долу дакъа Делан Элчанна дӀало вай, и тӀаьхьа дисина 80% муджахидчийн юкъахь йоькъуш ю. И муджахидчийн юкъахь йоькъуш йолу, и йолуш йолу и трофей, иза пишком хилчунна цхьа дакъа догӀу, цхьа дакъа догӀу, цхьа доля эр ду-кх вай. Говран тӀехь хилла волчунна кхо доля йогӀу. Кхо доля йогӀу, кхо саг волуш санна. Ша цхьаъ кхо саг волуш санна, кхо доля йогӀу цунна, хӀунда аьлча цуьнгахь пайда дукха хилла дера. ТӀаккха говран тӀехь волчунна преимущество йоккха хиларна, цуьнгахь болуш болу пайда боккха хиларна а, цо кхо дакъа хьаоьцу. ТӀаккха яра говран бен яц шуна. Яра говран бен яц, эмкална а хуьлуш яц шуна, виран а хуьлуш яц шуна, яра говран бен яц яра. Говран тӀехь хилла волчунна кхоъ ло, эмкал тӀехь хилла волчунна цхьаъ бен ца ло. Эмкалах цхьа хӀума яц, эмкалах хьахийна яц, цхьанна хӀуманна хьахийна яц. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха, танк юй, танк хуьлийла, машен хуьлийла, иза цхьа пушка йолуш, цхьа пайда дукха болуш йолу хӀуманах, цу тӀе къияс йина, оцу говран тӀе къияс йина, цунна дукха яла йиш ю аьлла, цунна кхо стрела бала йиш ю аьлла, хьахдина и цхьаболу Ӏеламчу наха, вукхара, хӀан-хӀа, эмкал цу юкъа йогӀуш ца хилча, иза говран бен яц аьлла. Говран бен яц, иза тӀаьхьара заманга вай говран тӀехь джихад дахь иза уже оьшур ду, амма хӀинца говранча яц, ткъа говранча царна вай тӀелеташ дац, и цундела хӀинца кӀезга оьшуш хӀума ду яра, но долуш ду-кх яра. Долуш ду, тӀаккха имамо шена лаахь лур ю иза, масалан, танк тӀехь волчунна, да, я танк тӀехь хуьлийла иза, я иштта цхьа йоккха техника тӀехь хуьлийла иза, цхьа боккха пайда а болуш йолу техника хуьлахь, цо цунна кхо стрела лур бу, ца хилахь, цунна цхьа стрела хир бу. Иштта эмкал тӀехь даже иза валехь а, цунна иза йогӀуш яц, говран бен яц яра. Яра вай ма-аллара, и гӀанимат йоькъучу хенахь, долаш вай делийтачу хенахь, масалан, вай полностью вай гӀовша дехкина, вай автоматаш яьккхина хилча, масалан, вай мел йолу трофей автоматашах состоять еш хилча, вай уже распределить йинчул тӀаьхьа, хӀоранна и цхьацца автомат вайн кхочуш хилча, цхьанне цхьа автомат хир ю, говран тӀехь хилчунна кхо автомат йогӀу. Кхо автомат. Цунна чул а два раза, три раза дукха догӀу цунна, иза Делан Элчано гӀоттийна къасимат ю. ТӀаккха Дала Къуръан чу хьахдина дац яра, Делан Элчано вай хьадеана ду хьадис чохь, хьадеана яра, Бухари, Муслим хьадис ду яра, Ӏеламчу наха болх бина, къобалдина хьадис ду. Цундела говран тӀехь волуш верг, цуьнга дукхах пайда а бу, джихадана боккхах пайда а бу. ТӀаккха иза массо а хенахь говр сиха а хилла, дика а хилла, джихадгахь цо боккха пайда бахьаш хилла, цундела Делан Элчано иза хаста а дина, тӀаккха наха и говр эца а гӀуртур бу, говран тӀехь болх бан а гӀуртур бу, аьлла Делан Элчано царна трофей йоккхийна. والحمد لله رب العالمين.